Mabuza kanye naMthandeni Dube lingakethula isijubo lijaji lichaze ukuthi libuketile lokho lokwakhulunywa enkantolo ngilaba ababekwa icala lababili labatishweletela enkantolo lapho khona umsolwa wokucala Mduduzi Bacede Mabuza akhuluma ngaphandle kwesifungo lokwenta ukuthi inkantolo ingakubuketi kakhulu lokho lakukhuluma. Inkantolo ivetile ukuthi noko iyakubuketa ukuthi Mabuza abe ngumuntu lonelusito emangweni nguyise wabantwana laba-16 aphindze abe ngusomabhizinisi lobekacashe abantu labalinganiselwa emakhulwini lasihlanu kanye-ke futhi uphindze abe nebafati. Inkantolo iphindze ibukete nekuthi Mabuza emva kokuboshwa kwakhe ube sewubhekana netikweleti letiphazamise kusebenta kwebhizinisi yakhe. Kanti kuleyo bekalilunga lephalamende laseNgwempisi inkantolo ibuketile ukuthi nayakhuluma inkantolo wakhuluma ngaphasi kwesifungo lapho khona aveta ukuthi ungumuntu longusomabhizinisi lofuya tilwane waphindze washo ukuthi ukhulisa abantwana bakhe kanye nebabomnakabo lababili sebangasekho emhlabeni aphindze anakekele longasuye lophilile kanti kunebantu labanye banakekela bangasilo hlobo takhe ngenxa yokuthi badzingile. Inkantolo ithina noma seyikubuketile lokho konke lokubakhulumile kodwa iyakubuketa lokwaba umonakalo lokuyinfo lefanele ukuthi ingene emlandweni welive. Lijaji lithi ngalomnyaka ka-2021 nakusuka luthuthuva eveni kwalimala impahla leyashiswa ngemlilo kwasha nemali kwaphindze kwalimala nebantfu kwalahleka imiphefumulo ngenxa yetinkulumo letakhulunywa ngilaba lababili. Lijaji liphethe ngekuthula sijubo salo lapho litsite umsolwa wokucala Mduduzi Bacede Mabuza utawudvonsa iminyaka lengu-25 ekhulukuthu kanti umsolwa wesibili Mthandeni Dube yena utawudvonsa iminyaka leli-18 ekhulukuthu. Icaleni lekucala nelesibili Mabuza ushicilelwe iminyaka leli-15 lenkatayidvonsa kanye nalelo lesitsatfu lelineminyaka lengu-25. Dube yena ushicilelwe iminyaka leli-10 ecaleni lekucala nelesibili kanti kulesitsatfu khona utawudvonsa leli-18 naye isigwebo sakhe sawo amathathu lamacala sitawuhamba kanye lokwenta ukuthi advonse iminyaka leli-18 18 years ejele. Bomabuza naDube isigwebo sabo sicala kusukela nabavalelwa ngamaphoyisa nga-2021. Kanti-ke nakuthula lesijubo enkantolo bekukadze kukhona labo labachamuka enhlanganweni tepolitiki ilunga lephalamende lasesiphofaneni umhlonishwa lomalungelo Simelane Lazwide kanye-ke nebantfu bakhe Mabuza kanye nabomkakhe lababili netihlobo letinye kanye-ke nalabo lebekadze babalandzeli babo. Endzabeni temsakato eChannel Maswati kubuya Khembali Mavuso enkantolo lenkulu eMbabane.